Tekrar hepinize merhaba. Şimdi kalk şöminemizin camlarının nasıl temizlendiği ile ilgili birçok soru sormuşsunuz. Şimdi kısaca hemen bunu da gösterelim. Daha önceki videolarımızda kül ile nasıl temizlendiğini göstermiştik. Bu sefer şöyle bir şömine camı mangal temizleyicimiz var. Elimizde bir tane. İşte şömine camı mangal temizleyici. Bununla bir nasıl temizleyebilirsiniz kolayca onu gösterelim. Şöyle hemen sıkıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra zaten görüyorsunuz hemen nasıl akmaya başladığını. Şöyle hemen şunu sabitleyeyim. Temizlerken de göstereyim size. Şöyle peçeteli. İşte görüyorsunuz hemen, bu kadar basit. Bunu aynı şekilde süngerle, bulaşık süngeriyle kendi külüne batırarak da yapabilirsiniz. Böyle sildikten sonra da hemen şöyle bir yaptığımızda şöyle üzerindeki pisi vurun. Bu kadar. Cam temizliği bu kadar basit. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede camını temizleyebilirsiniz. Şimdi şömine sobamızı tekrar yakacağız. Şimdi camını temizlediğimiz sobamızı tekrar yakıyoruz.